Epa lagunok ongetorri Last Chapelen kanalera, ongetorri Total War Warhammer irura eta ongetorri Spellbound Drakenen laugarrena? Bueno, urrengo bideora eta lortu genituen konde vampiroak txikitzea eta orain zentratu beharko gara urrengo helburuan izango litzateke Zentko jarraitzaileak akatzea eta baliteke gero hegoaldera joatea zonalde honetara ipotzei apur bat laguntza eskaintzera eta horretaz aparte agian Bretonia ikusiko dugu. Dritzaren noizbait Sigmarite Arch Lector. akatu harko dugu. Betxafe Danagendorf. Elspeth von Draken. You join the host of the Graveyard Rose. Amala. Von Draken. Bueno, a ver, diplomazia. Zergaitik. The Empire. Why talk to you? Hemen. Vale. Ba, borrokara joan beharko gara. Ahalik eta lasterren eta ian gero mendebalera jo. Baina hori ja ikusiko dugu pizkanaka. Hemen pazientziarekin mugitu beharko bai gara. Future present. A ver, Thorgrim. Shai. Vale, ongi. Lehen pausoa ipotzen errege gorenarekin. Hori beti baliagarri izango da guretzat. Karak ziflin joan da pikutara. Get it done! Dark Lady of Nome. Vale. Send these spirits to Itxaron. Mor's realm. Vale. For Sigmar and Verena. Ain't gonna happen! Voy a dejar por Badellago. Vale. Jokatuko dugu. Horra lortzen ditugu plano gehiago pizkanaka hobetzeko gauzatzoak.
Kanaiak apur bat aurrerago. Spearman! Ha! I see Wilbur brings his weapon to bear. How long has that rested on his mantle? Oh. Handgunners! We are promised a place at Sigmar's side for doing this. Oye, God. Laurogeita hamabost. Ez dago txart. The graveyard rose. Orespel. No feed, just oil. Foes of the Emperor! Oh, Let us joder, show our me salió. hammers! Nahiko txoltzen delako. Free company! Kompaniak bat. Eta ez da beste flankoan. For the Emperor! Our weapons are yours! Zurek apur bat aurrerago. Cavalry ready! Zurra eta espelz mugitu aurrera. Spread your wings. Yes, General! Yes, sir, quickly! Eta hori. Eta dragoiarekin ere hori. Take thee. They are using for the Emperor! Sir! Sigma calls! Hala, bizitza gehiago. It is against Sigmar's teachings! Do not trust wizards! Sorcery! Free company! Our steeds are restless! For the Helden Hammer! Elspeth von Draken. They walk beneath our shadow. To the skies! Jarraitu. It is against Sigmar's teachings! Ja, dragoia frogatzearren. Ah, ez du ikusi. Dragoiekin. Ez da oso bat da. The gunnery school needs these. The peak of mortal might.
Elspeth von Draken. Amethyst Magistrix. An army marches, death trails it. Vale. Quiero echar torra. The Empire stands on the bodies of the dead. True servant of Sigma. Vale, se nota tu cosalete. Horra joan beharko gara berandu baino lehen. A ver. So, greetings on behalf of the... By the comet, I am Karl Franz. Many... King Lewin Leoncoeur. Our neighbors in the east Leonkau ere hor dabil potroak ikutzen. Bringing bedlam. Vamos a ver, tengo los aguas. Bastiense zer badaukagu. I'm the one in charge round here. Necesito corazoncito. Bring me lore and lost wisdom. Katarina. Rider of the Dragon in Carmine. For Sigma and Verena. I protect the Empire, either side of the grave. Raise our standards here. Shaiish empowers me. Wielder of the Pale Scythe. This belongs in my archives. Sigmarite Archlector. Very well. Horra. Elden Hammer. Not a Cast. Al principio ez dugu akatu.
change. Mietin. Aspundea. Diru ere. Honored to serve. Praise be to Sigma. Here to serve. Protector of the weak. Vale. Bat, bi eta gero aurrerago. So. Anu indarra gehiago. Baina bai. Ez hori ez. Ah, vale, bai. Lehenengo ziurtatu behar gara gauzak egin ditugula behar ditugun moduan. Those Drathjar must envy our invention. Amethyst Mage. Our objective draws us on. Ever onward. Ashka, Gentua, Sukash, Semet Empire. Zergatik sartu dira. Elfoekin ez dugu izan nahi inolango iskanbilarik oraingoz. You have thoughts on Imperium? Bai. When Gout looks upon me, he stares. Perhaps he fears me, or lusts after my power over death. Está pentsatu ere. More will welcome them. Let us take it. There may be truths to uncover. Yeah. For Verena and Nuln. Espera. Amethyst Guardian.
Zazpiehun eta penetrazioa. Zazpiehun. Wielder of the Pale Scythe. Null. Arresiak. Dirua. I will do anything for Sigmar. Following Sigmar's path. To war. Welcome to my throng. A ver si la tienes ya de saber tú. Dark Lady of Nuln. Vale. The dead are thick about you. Bueno. Von Draken. Do not wait for the weak. Amethyst Mage. Amen. Artilleria izan beharko dugu. Vale. Hirugarren nibelean amatista unitateekin.
Vale. Orduan agian Esfelekin Men look askance. zen A shadow of their death. Tempelhof. Gurekin agian, gauza da gustatuko litzaidakela sentimentuak aldatzea. Elspeth von Draken, awaiting. Vale. Ipotzekin ongi eramaten imperioarekin oso historiekin garrantzi handia dauka. Kaixo. We are proud in the empire of our innovation. Vale. Amethyst Guardian. The other side beckons. Gaina, The gelditzen gara hemen. empire expands. Amethyst a ver. Magistrix. Vale. Who serves the Dark Lady of Nome? Vale. Weaving weapon and magic is the surest path to victory. So. For Verena and Nuln. Von Draken. Etzen ur dezakegu hori horrela. Zuek horren ez da bat ere fidatzen. Vale, a ber, jein esanteko garea semigrifoak lortzen. Draken, jo. Nondik etorri zara? Ogro madarikatua.
Servant of the faith. Champion of the faith. Espero que tortzean nire bila. Amethyst Mage. Follow me. Vale, tecnología. What are we if we do not advance? Sigmarite Arch-Lector. Ea tentatzen ditugun hauek. Ipotxek laguntzearena. Txikitu behar ditugu. I serve Sigmar. Protector of the weak. Gero hau. Ever vigilant. Zu izan behar zara. Atake magikoak eta gainera pozoitzuak. I live to serve the Emperor. Eta jokatuko dugu. Ordnance ready! Yes, sir? Ez dira heltzen. Mortar! Morteroak. Great cannon! The Empire endures! We are Sigmar's heirs! Spearman! Zuek lerroan. What do you bid? Missile troops! Ready for war! Loaded, sir! We are Sigmar's heirs! Espataria gatzean. For Heldenhammer! I do not fear death!
Ready for war! Battle ready! Awaiting your command! In the Emperor's name! Detachments, move! To battle! Formation, march! Go! Move up! Hori da, todo el seguro gana. We are Sigmar's heirs! Crew to cannon! Great cannon! Sir! State troops ready! Sigmar guides us! Ready! Slay 'em! Make me proud of the province! Mind the skies, boys! Sigmar! That's an order! I'll ready the men! Quitaron. Suben a mirar el tejado. Que suben a mirar el tejado. Sí, a ver cómo ha quedado. Halberdiers! We serve the Emperor! By Ulrich's wrath! Ready for orders! Sigmar is with me! Listo. A ver, ez dut askorik egin. Bale, unitate bat hil zaigu gure majerekin edo. Vale. Lau galdu ditu.
Hau egatu dituzte hiru eta besteak, ba, bueno. You ain't welcome here. Bai, I will do anything for Sigmar, bai. servant of the faith. Protector of the weak. A ver, hau zer da. Bai, eskundea. Hor berko ditu gauzatzoa. Vale. Magia. Elspeth von Draken. The graveyard rose. Do not wait for the weak. Hori agian ongi emango beharko diogu, eta zure zure duzu. Vale. Aztien artean ulertzen gara. Vale. Hau zuntzitzen badu, agian Ungrinekin akordio bat heldu gaitezke. Amethyst Mage. Ah. Orduan jokatuko dugu. Horrela ikusten dugu Espel bere dragoiarekin. Xamana... Bueno. Helburu izango apur bat xamana katzen saiatzea. The Dark Lady of Long. We are Sigmar's heirs! Spearmen! Ready for war! And gunners! For the Emperor! Jarri alditugu. Agian... Spearmen! Aprovecha genezak esan alde hau. We are Sigmar's heirs! We are Sigmar's heirs! Swordsman!
for war! Handgunners! Awaiting orders! Great cannon! Alrededor. Militia! Militia gara dezakegu hor. Handgunners! Give me the word! The war is endless! We are doomed! Horra. Spiritor of Shaiish! Our steeds are restless! We are the clenched fist of Nuln! By blade and bullet, by magic and might, the Empire shall stand triumphant! Charge! At speed! Yes, General! Get them! Ready to serve! Take the ground! Into the winds! Vale. Orain ikusiko dugu Spellbondraken kanpaina uste dut askoz ere hobeto bere dragoiaren aurrean. Hemen ikusten duzue Espez eta hemen espez apur bat. Gertuago dragoiaren gainean. To the skies! They walk beneath our shadows. Spread your wings! Mugitzen direlako. Into the winds! To the skies! Onwards, Encarmine! Spread your wings! Into the winds! Goazen bera. Mage of death! Forthwith, they walk beneath our shadow. Onwards, Encarmine! Spread your wings! Into the winds! To the skies! Wizardess of Nuln! Shadows at my call! They walk beneath our shadow.
Hala. Bueno, bizkanaga. Horrengo hori da reklutatu dezakegun unitate bakarra, bestea joango gara pazientziarekin. Batez ere artilleria unitateak lortzeko. Let us take it. There may be truths to uncover. A ver. Ungrim. Ready. Will you join me, men of the Empire, in finding death in glorious battle? Daron. Karak Rasiak, vale. Onward, greetings, manlings. Are you ready to slaughter the enemy? Oathbound. Vale. Elspeth von Draken, the Graveyard Rose. Suri. The Empire stands on the bodies of the dead. Mar's gardens swell with fresh denizens. For Nuln, for the Empire. Arresiak. Asamblean apurtu orden zaigu eta hemen. Itzango dugu. I serve the Helden Hammer. Zure mugitu ona. Going forth. Karak Zufar. Onward! And what can the Dawi do for you on this fine day? Anad? Karak here. Honor to you. Engine, let's hash it out over a pint. Aye. Greetings, Sigmar's chosen. Sure. Vale. Aye, Angrun. men of the Empire. Itxaron. Zulrikas! What brings you before the heir of Lund? Eta gauza da. Ez dakigula non dagoen zentzeko hori. Eta suposatzen da printzipioz
zonalde hori garritu dugula. None may direct my recipes. Templeton. Askundegia. Edlin. Dolphin ez genuen jarri. Vale, ez daukagu dirurik. Esango nuke oraingoz hau bukatu dugula. Bring me lore and lost wisdom. Hotzelan. We need all these if we are to stand against the old foe. For Sigmar and Verena. Heldenhammer! Horkoak ere badauzkagu. Awaiting orders. Praise be to Sigmar. Sigmarite Arch-Lector.
Gautzan da. If you hope to walk off with my treasures, you will not have a chance to hope again. Kislev da. Jade Wizard. The trees tell me much. I heard your orders on the wind. Moving out! Move, Nolners, move! Horra. Slaughter the sheep! Poor Kislev. Despoilers, come! Kislev eroriko da. No. No, I will not talk with you. Leave. No, ez du sentitzen, baina ezin gara akorde batetara heldu. Ipotzekin zer egin beharko nuke. When Geld looks upon me, he stirs. Perhaps he fears me. He lusts after my power. One right. Greetings, honorable ally. Greetings, manlings. Are you ready to slaughter? Gairan whispers. Ez ona etortzen. Great treasures, come to me. Faith shields us! Gorra. Champion of the faith! Protector of the weak. Misioa.
tranquility of the gardens. An army marches, death trails it. All the better to defend the Empire. Ay. Dark clouds gather. A fine day. Praise Sigmar. Our paths have crossed. Come forth. Servant of the faith, for the Emperor! We'll kick you out, mate. True servant of Sigmar. To what? Welcome, friends of the Dowie. What? Welcome to my throng. I suppose.
Praise be to Sigma. Here to serve. The dead are thick about you. Welcome. Słyszę bat. Rider of the Dragon in Carmine. I shall pull them from the earth. I will go. Your word is my command. Shaiish blows me thither. Send these spirits to Mord. Bring them death. The Empire expands. Amethyst Magistrix. Dark Lady of Nuln. Amethyst Guardian. I call upon your might. Eskra kagatu behar dugu. Elspeth von Draken, awaiting your pleasure.
Ea. Those Drathjar must envy our invention. Sigma is with us! You ain't welcome here! What orders? Arch-Lector! Warrior of Sigmar! I approve. I am Throt, the Unclean. Ea. Do not wait for the weak. Oke. Sampai asamblea. Ini pun gak tahu. Nasconde bermatzeko. Orduan. Plan agian espelekin Karl Franz laguntzea eta garipotzei hemendik. Hemen lortu behar dugu hau. Hemen oraindik lana daukagu. Lady of Shaiish, you join the host of the Graveyard Rose. Bai, armada betu beharko dugu. Amethyst Mage. Ba, beno lagunok hau izan da dena, esperot gustoko izan zaizuela eta horrengoan gehiago, agur.